chiah. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. July thla ni 7, 2025, cacawn nikhat ni ca i kan rel hngami Baibal Genesis a ngan 28 a hme 10 in 22 tiang. Bethel khua i Jakob mang. Jakob cu Beersheba khan aa thawh i Haran khua lei ah cun a kal. Hmun pakhat khi a va phan i ni a tlak caah cuka ah cun a riak. A it i chantling ah lung aa tlinh. Mang a manh i a mang ah cun hlei pakhat a hmuh i cu hlei cu vawlei in van tiang a phan i cu hlei ah cun Pathian vancungmi kha an kai i an ṭum lengmang. Cun Bawipa nih cun, Keimah hi Bawipa, Abraham le Isak Pathian kha ka si. Na ihnak ram hi nangmah le na tefa kha kaan pek hna lai. Na tefa cu an tam tuk ah vawleicung leidip zat an si lai. An ram cu nichuahlei he nitlaklei he, chaklei he thlanglei he a kau chin lengmang lai i vawleicung miphun vialte nih na tefa hna thluachuah ka pek hna bantuk hin kan pe ve tiah an ka hal lai. Khuazeika na kalnak hmanh ah kaan umpi zungzal lai i kaan huhphenh zungzal lai. Cucu philh hlah. Cun hi ram ah hin kaan kirpi ṭhan lai. Kaan chimhmi vialte ka tuah dih hlan ahcun nangmah cu kaan kaltak lai lo, tiah a ti. Jakob cu a hun i hlau i, Bawipa cu hika hmun ah hin a um taktak, a hngalh bel ka rak hngal lo i a si, a ti. A thin a phang i, Hika hmun hi hmun ṭihnung ngai pei a rak si hi, Pathian inn le vancung kutka pei a rak si hi, a ti. Jakob cu zingka tein a tho i aa tlinhmi lung cu philhlonak lung ah a bunh i Pathian sin i pekchanhnak caah chiti a toih. Cu hmun cu a min ah Bethel a sak. Cu hlan ah cun cu khua cu a min ah Luz rak ti a si. Cun Jakob nih Bawipa Pathian sinah cun chiatser in biakamnak a tuah i, Atu ka khualtlawnnak ah hin na ka umpi i na ka huhphenh i rawl le hnipuan na ka pek i ka pa inn ah him tein ka kir ṭhan ahcun nangmah cu ka Pathian na si lai. Philhlonak lung ah ka phunmi lung hi na inn a si lai i na ka pekmi thil vialte cheuhra ah cheukhat kaan pek lai, a ti. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Matthai a ngan pakua a hme 18 in 26 tiang. Bawi pakhat fanu le Jesuh kong. Cu bia cu Jesuh nih a chimh lio hna ah khan Judah mi lak i bawi pakhat a simi kha a sinah a ra i a hmaiah a khuk aa bil i, Tunaite ah khan ka fanu a thi, sihmanhsehlaw ra law a cungah na kut ra chia law a nung ko lai, tiah a ti. Cucaah Jesuh cu a tho i amah cu a zulh i a zultu hna zong kha a sinah cun an kal ve. Cu lioah cun nu pakhat thichuah zawtnak in kum 12 tiang a zaw cangmi kha a hnulei in a ra i a puan parte kha a tongh. A puan hmanh kha ka tongh khawh ahcun ka dam ko lai tiah a lung chungin a ti. Jesuh cu a hun i mer i minu cu a hmuh i, Ka fanu, na thinphang hlah, na ka zumhnak nih an damter cang, tiah a ti. Cu caan te ah cun minu cu a dam colh. Cun Jesuh cu Judah mi bawi inn ah cun a lut. Mithi caah ṭingṭang a tummi hna le a awn aumi kha a hmuh hna tikah, Nan dihlak in chuak tuah u, ngakchianute hi a thih ṭung lo, aa hngilh i pei a si ko cu, tiah a ti hna. Annih nih an nihsawh. Mi kha an chuah dih cangka in Jesuh cu ngakchianu khaan chungah khan a vung lut i a kut in a vun tlaih i a tho. Cu thawng cu cuka hrawng ram vialte ah cun a thang dih. Bawipa thawngṭha bia a si. Atu cu Catechism of the Catholic Church timi Catholic Bupi Pathian biacawnnak kan ngeihnak caan a si rih lai. Catholic Bupi Pathian biacawnnak. Tlaknak. Pathian cu ṭhatnak vialte he a tling i a tuahmi vialte zong an ṭha dih. Sihmanhsehlaw ahopaoh nih an nun chungah sifah harnak asiloah ṭhatlonak cu an ton dih cio. A si ahcun khoika in dah ṭhatlonak hi an rat hnga tiah ka kawl i a phi ka hmu kho lo tiah Saint Augustine nih a rak ti. Ṭhatlonak kong biathuk hi biaknak kong biathuk lawng nih a langhter khawh. Khrih chungin Pathian dawtnak nih sualnak a tamnak ah vel a tam chinchinnak kong a langhter. Cucaah ṭhatlonak a thawhkehnak kongah kan zumhnak mit kha ṭhatlonak a teitu cungah chia in kan naih lai. Sualnak a tamnak ah vel a tam chin. Sualnak hi minung tuanbia ah a um taktakmi a si. Sualnak hi zeidah a si ti theihthiamnak ah minung nih Pathian he i pehtlaihnak kha theihhngalh hmasa a hau. Pathian biaphuan chung vun zoh lawngah sualnak a sining kha fian khawh a si. Biaphuan a vun ṭhancho bangin sualnak kong zong a vung fiang chin. Biakam Hlun chan minung hna nih minung nunnak chungah thil a cangmi vialte kha sualnak chung tlaknak khan theihthiam an rak i zuam nain an fiang dih kho lo. Jesuh Khrih a thihnak le a thawhṭhannak lawngah hngalhthiam a rak si. Adam kha sualnak chuahnak hram tiah hngalh awkah Jesuh Khrih kha velchuahnak hram tiah hngalh a hau. Thiang Thlarau nih sualnak ah vawlei nih a theihfian nakhnga Thawngṭha bia ah Jesuh cu mi vialte khamhtu a si. Mi vialte cu khamhnak kan herh dih i cu khamhnak cu Jesuh Khrih thawngin kan hmuh ti kha kan hngalh. Cucu sual hram ruangah a si. Cucaah Khrih lungthin a kengmi Bupi nih Khrih kong biathuk kha zeirel loin um tikah sual hram kong kha lamhchih a si ti kha ṭha tein a hngalh. Baibal ca nih minung tuanbia a dihlak hi hmasa bik kan nu le kan pa sualnak chung an tlaknak in aa thawk tiah fiang tein a kan chimh. Vanmi an tlaknak. Hmasa bik kan nu le kan pa sualnak chungah an tlak hi Satan nih a nahchuah hna caah a si. Baibal ca nih khuachia Satan tiah a ti. Baibal nih vanmi hna an sualnak kong kha a chim. Annih nih Pathian le a pennak kha an duh lo. An ruahnak cu hmasa bik kan nu le kan pa hna kha an hlen hnanak ah kan hmuh. Nannih cu Pathian bantuk nan si lai. Khuachia cu a hramthawk in a sual cang. Amah cu milih a si i lihnak pa a si. Baibal nih Satan rianṭuannak tampi a chim. Jesuh nih cun a hramthawk in mithattu tiah a ti. Cucaah Satan cu Jesuh rianṭuannak kha hrawh awkah aa zuam zungzal. Pathian Fapa a ratnak cu Satan rianṭuannak kha hrawh awk caah a si. Satan rianṭuannak ah a ngan bikmi cu minung kha Pathian bia ngaih lo awkah lem le hlen hi a si. Satan ṭhawnnak cu donghnak a ngei lomi a si lo. Annih cu thlarau an si nain sermi an si. Satan nih hi vawleicung ah Pathian le Jesuh Khrih Pennak kha do hmanh sehlaw, a rianṭuannak nih ṭhatlonak nganpipi zong chuahpi len ko hmanh sehlaw, Pathian zohkhenhnak nih minung tuanbia cu a hruai ko. Pathian rianṭuannak nih khuachia rianṭuannak a zohthlah komi hi biathuk nganpi pakhat a si. Sihmanhsehlaw zeizongte ah Pathian nih amah a dawmi hna caah ṭhatnak in rian a ṭuan ko ti kha kan zumh. Sual hram. Pathian nih minung kha amah mui in a ser i amah hawikomhnak chungah khan a chiah. Sermi minung nih amah hawikomhnak chungah cun lungtho tein Pathian tangah i dor a hau. Chia le ṭha hngalhnak thingthei einak nih mah kong cu a langhter. Zeicahtiah mah thingthei hi nan ei ni ah nan thi lai. Genesis a ngan pahnih a hme pasarih. Minung cu Pathian sermi a si bangin Pathian kha bochan le hngalhtheihnak le upatnak kha a ngeih hrimhrim awk a si. Minung nih Pathian kha aa hngatchan i sernak phung le luatnak hmanning kha a ukmi ziaza tahnak kha a zulh a hau. Minung cu khuachia nih a tukforh. A lungthin chungah Pathian bochannak kha a thihter i a luatnak kha a ping in a hmanter. Pathian bia kha a ngai lo. Mah hi minung sual hmasatnak chungah a ummi cu a si. A hnu ah a rami sualnak vialte cu Pathian bia ngaih lonak le a ṭhatnak cungah bochannak ngeih lonak hi an si dih. Mah sualnak ruangah Adam le Eve cu a hramthawk in an rak ngeihmi thiannak vel kha an rak thlau colh. Cu tikah a sermi hna kha a nahchuah hna tiin an rak hmuhmi Pathian kha an hun ṭih cang. Dinnak hram ruangah rem tein an rak um tawnmi kha atu cu a rawk cang. Thlarau nih pumsa a uk tawnmi kha a si ti lo. Pa le nu i komhnak cu remlonak ah a cang i hornak le uk duhnak in a lang cang. Sermi thil hna he rualremnak cu a cat cang. Hmuh khawhmi thil hna hi ral ah an cang dih. Minung ruangah sermi thil hna cu a rawk khomi thil ah an cang dih. Hmanung bik ah minung cu nawlngaih lo ruangah leidip ah an cang ṭhan. Thihnak cu minung tuanbia ah a lut. Mah sualnak hnu cun vawleicung ah sualnak cu a karh chin. Kain nih Abel cu a thah i cu hnu cun sualnak cu a tam chin lengmang. Israel tuanbia chung zongah Pathian he biakamnak chung zumhtlak loin umnak le Moses nawlbia buarnak in a lang. Khrih a thih hnu hmanh in sualnak cu Khrihfa mi hna lak hmanh ah rel cawk loin a lu a tung ko. Mi vialte Adam sualnak cu i neh dih a si. Mithiang Paul nih hi bangin a chim: Mi pakhat nawl ngaih lonak thawngin mi vialte cu misual an si dih. Mi pakhat thawngin sualnak cu hi vawlei ah a ra i sualnak in thihnak cu a ra. Thihnak cu mi vialte cungah a tlung, zeicahtiah mi vialte cu an sual dih. Lamkaltu nih minung sualnak le khamhnak kha hi bantukin a cuai a thlai. Mi pakhat sualnak nih vawlei mi vialte kha sualphawtnak ah a hruai hna bangin mi pakhat dinnak a tuahmi nih mi vialte kha sual luatnak le nunnak ah a hruai hna. Mithiang pawl cawnpiaknak kha zulh in Bupi nih minung cungah a tlungmi ṭhatlonak vialte le thihnak hi Adam sualnak lo cun theihthiam khawh a si lo tiah a cawnpiak zungzal. Adam sualnak cu mi vialte nih an ngeih dih i cucu thlarau thihnak a si. Mah cu sual hram kan ti. Cucaah Bupi nih pumpak sualnak zeihmanh a tuah kho rih lomi ngakchia sem hmanh kha sualnak hram in luatter awkah tipil a pek hna. Sual hram kong cawnpiaknak hi Khrih khamhnak he aa naih ngaingai in pehtlaihnak a ngei. Sual hram ruangah minung cungah uknak nawl kha Satan nih a hmuh pah. Sual hram cu thihnak ah a chaan khotu pa tangah sal cannak a si. Satan sal cannak a si ko. Sual hram le mi vialte i pumpak sualnak kha fonh in Sing John nih vawlei sualnak tiah a ti. Hi vawleipi hi Satan ṭhawnnak chungah a um caah minung kan nunnak cu raldohnak a si. Thihnak a ṭhawnnak chungah na hlonh tak lo. A tlak hnuah minung cu Pathian nih a hlaw lo. Pathian nih a auh i khuaruahhar ngaiin ṭhatlonak cungah teinak a phak lainak le a sualnak in hlawm ṭhan a si lainak kong kha a thanh. Mah Baibal cacang hi hmasa bik thawngṭha tiah auh a si. Messiah le Khamhtu kong, rul le minu karlak ral i dohnak kong le mah nu tefa nih hmanung bik ah teinak a hmuh lainak kong kha a si. Khrihfa cawnpiaknak nih mah Baibal cacang ah hin vailam cungah thihnak tiangin nawl a ngaimi Adam thar in Adam hlun nawlngaih lonak kha a belh lai ti kha a hmuhsak. Culengah bupi pupa hna le doctor hna nih mah cacang chungah a ummi minu hi Mary Khrih nu Eve thar a si tiin an hmuh. Mary cu Khrih nih thihnak a teinak in ṭhatnak kha a hmuh. Amah cu sual hram a ngei lo i a nun chungah sualnak zeihmanh a tuah lo. Genesis a ngan pathum a hme pakua a hme 15. A si kun ahcun Pathian nih zeicahdah hmasa minung kha sualnak in a khamh hna lo? Sing Leo the Great nih cun chim khawh lomi Khrih velngeihnak nih khuachia nahchuahnak nih a kalpimi nakin a ṭha deuhmi thluachuahnak kha a kan pek a ti. St. Thomas Aquinas nih minung sinak hi a ngan deuhmi ah cawi awkah a dawntu zeihmanh a um lo. Sualnak hnu hmanh in Pathian nih a ngan deuhmi ṭhatnak kha chuahter awkah ṭhatlonak kha a onh tiah a ṭial. Cu bantukin Singpaul nih sualnak a tamnak ah velngeihnak a tam chin tiah a ti i thawhṭhan lawmhnak hla ah maw lawmh awk tlak palhnak a ngan tuk hringhranmi khamhtu a kan hmuhpiakmi tiah sak a si. Rom a ngan panga a hme pakul. Atu cu zai hla sung dawh kan ngaihnak caan a si rih lai. Zohhmanh mi zeidah an si hnga? Miding bik ai ruatmi hna le mi sual hlawhhlang nu. Mibu hmai ah kan Bawi Jesuh thinlung rethei ngai in a dir. An thinhan aunak aw thawng cu minu kan cheh lai. An hei hal len sual kawl duh ah dawtnak in a khatmi Bawipa minu lung in kan chep lai maw nang nih kan chim tuah. Sual tuah bal lo miding mi nih chep hmasa seh misual nu cu zei ah chim kho lo thihnak lawng lungdong in a hngak. Bawipa ka ṭih nang tel lo cun Satan kut chungah Jesuh dawtnak kong hngalh na duh ahcun Jesuh nih a khamh cia misual nu kha va hal law an chim ko lai Pathian dawtnak chung cu. Ka zoh ngam lo mi nuhmai cu sualnak ruangah thir le phang in zei ah chim kho lo thihnak lawng lungdong in a hngak. Ruahchan awk zei a ngei ti lo bawmtu ngei lo in misual nu zei ah chim kho lo thihnak lawng lungdong in a hngak. caan ahcun tuanbia kan rak ngainak caan a si lai. Zumhawktlak ngai a simi sinum pahnih hna tuanbia. Hlanlio ah khuate pakhat ah muṭhai zuarnu a rak um. Amah cu nuhmei a si. Fapa pakhat te lawng a ngeih i a min ah Lazy Bones Zamdal tiah rak auh a si. Rian a ṭuan zuam bak lo. Nikhat cu Zamdal inn i a um lioah zeihmanh cu a tuah zuam lo i a nu tu cu market ah khan a kal. Cu tikah Lazy Bones nih mipa pakhat hri in uico pakhat le chizawh pakhat a hruaimi kha a hmuh. Hi saram hna pahnih he hin khoika ah dah na kal lai tiah thlalangawng in Lazy Bones nih khan a vun ti. Cu tikah khualpa nih mah saram hna pahnih hi ti ah ka paih hna lai a hun ti. Ziah cuti rumro cun na nun a chiat tiah Zamdal nih cun a vun ti. Keimah cu siangpahrang rawl chuangtu ka si tiah khualpa nih cun a vun ti ve i hi saram ṭhalo hna pahnih nih coka ah an lut i siangpahrang bawipa ei hnga dingmi thaithawh kha an ei kanh a vun ti. Cuti a si le ka sinah vun ka zawrh tiah Zamdal nih cun a hal. Na coka hrimhrim ah an ra ti lai lo tiah bia zong kaa kam tiah a ti. Zeidah na ka pek lai tiah khualpa nih cun a vun ti. Atu ah nuhmeinu cu a si a fak tuk i atu lio a ngeihmi cu facang ṭawng khat lawnglawng a si. Facang ṭawng khat in tiah Lazy Bones nih a vun ti. Cun mipa nih facang cu aa lak i uico le chizawh hna kha a kaltak. Nuhmeinu a hung lawi i a facang ṭawng khat Lazy Bones nih saram i a rak thlen kha a hmuh tikah mitthli he maw zamdal zamdal rianṭuan nih huam ṭung lo ah zeicah ka facang kha mi na pek hna tiah a hung hrang. Lazy Bones nih a nu kha a hmuh tikah a zaang a fak tuk i thaizing cu rian ka ṭuan ve cang lai tiah a ti. Cu zan ah cun chizawh nih uico sinah hitin a ti: Kawi ṭha, Lazy Bones nih thihnak in a kan khamh. Cu a si caah amah kha rianṭuanpiaknak in kan bawmh ve lai a vun ti. Ka hna a tla tiah uico nih a leh. Asinain zeitindah rian cu kan ṭuanpiak lai? Cun chizawh nih khan rilipi laicer ah siangpahrang innpi a um i a chungah siangpahrang fapa zong a um a ti i cu siangpahrang fapa nih cun duhchuak lungvar kha a ngaih a hun ti. Cu duhchuak lungvar cu la usilaw zamdal hi pe usih tiah a ti. Cu tikah uico nih ka keng ah hung ṭhu law lungvar lak ahcun kal usih tiah a ti. Cun chizawh cu uico keng ah cun a bok i uico cu rili laifang i a ummi siangpahrang innpi lei ah cun ti aa lio thluahmah. Cun uico le chizawh nih cun siangpahrang innpi kainak arhlei kha an fir. Hi arhlei hi rak cawng tuah tiah chizawh nih khan a ti. Zeicahtiah siangpahrang pa ihnak khaan chungah lungvar ka vung kawl ta lai a ti. Cu tikah chizawh cu siangpahrang fapa ihnak khaan chungah khan a vung lut i cung he tang he heh tiah a kawl. Asinain lungvar cu a hmu kho lo. Cu lioah cun zute he an vun i tong. Cu tikah zute nih sayapa ka seh lai cih, hung ka thlah tiah a vun ti. Hika khaan chung i na duhmi thil a um ahcun hmuh hlan lo tiang kan kawlpi lai a ti. Chizawh nih cun duhchuak lungvar kha ka herh tiah a ti. Hmuhpiak kaan zuam lai tiah zute nih cun chizawh kha bia a kamh. Zeicahtiah siangpahrang fapa nih mah lungvar cu a ka chungah a chiah tawn kha ka hngalh a vun ti. Chizawh nih zute cu a luatter tikah zute cu aa hngilh liomi siangpahrang fapa cungah khan a vung kai i cun a mei in siangpahrang fapa hnar kha a zat. Cu tikah siangpahrang fapa cu fakpi in a ha a thio i cun lungvar cu a ka chungin a hung chuak hluk. Cu tikah lungvar cu chizawh nih aa char. A rak hngaktu uico sinah khan a hung tli. Uico nih cun chizawh cu a keng cungah aa chuan i tikam lei ah khan ti an i lio. Cun an bawipa Lazy Bones sinah khan an kal. Cun amah kha an hei ṭhangh i lungvar kha an hei pek i hitihin an hei ti pah, Bawipa, zinglei zongah zei rian hmanh kawl na herh ti lai lo, tiah an ti. Zinglei khua a hung dei tikah Zamdal nih hitin a nu kha a ti, Ka nu, na lungre thei ti hlah. Zeicahtiah siangpahrang fanu ka ṭhit cang lai, a vun ti. A nu nih cun Zamdal cu, hrut hlah, tiah a vun ti. Ka nu, tiah Lazy Bones nih a vun ti. Atu cu siangpahrang inn ah vung kal cang law, siangpahrang fanu kha ṭhit awkah vung ka halpiak, tiah a ti. A nu nih khan a hmasa ahcun a el. Asinain Zamdal nih duhchuak lungvar kong kha a chimh i, zeipaoh a tlam a tling ko lai tiah a ti. Cun a nu cu a vung kal i siangpahrang fanu a fapa he i ṭhit awkah siangpahrang kha a vung hal. Na fapa nih zeidah a tuah khawh tiah a vun ti. Zeipaoh a tuah khawh tiah ruamkai porhlaw ngaiin a vun ti ve. Siangpahrang bawi zong nih a ṭha a vun ti ve. Na fapa sinah vung kal law, ka inn le nan inn karlak ah sui hlei le ngun hlei kha donh seh, tiah a ti. Cuti a tuah khawh ahcun ka fanu kha a ṭhit lai. Cun cuti hlei a donh khawh lo ahcun nan pahnih in nan nung nain mei in kaan khangh hna lai, a vun ti ṭhan. Minu thaizing nichuah hlanah hlei hna cu a donh dih hrimhrim lai tiah a vun nolh ṭhan. Cu tham cu Zamdal caah cun a ol taktakmi a si. A thaizing nichuahka te ah Lazy Bones nih cun a lungvar cu a vun hnur i an duhmi hlei hna cu a vun i donh dih. Siangpahrang bawipa zong cu a thlalang awng in khua a vun zoh i hlei tleu ngai in aa donhmi kha a vun hmuh. Ka fanu cu mi vanṭha taktak a si tiah siangpahrang bawipa nih amah le amah kha aa ti. Cu tikah Zamdal nih siangpahrang fanu cu a ṭhit i amah zong siangpahrang fapa ah a cang ve. Amah le siangpahrang fanu cu sui inn pakhat ah an um i a nu zong kha sui inn dang ah an umter ve. Cun uico le chizawh zong kha sui inn hmete ah an umter ve hna. Cucaah atu tuanbia kan ngaimi nih zeidah a kan hngalhter ti a si ahcun, Zamdal bangin mithathu le mi santlai lo kan si hmanh ah harnak a tong liomi hna cungah ṭhatnak tuah i zuam cio hna u sih. Cun uico le chizawh hna bangin kan cung i ṭhatnak a tuahtu hna kha philh hin loin kan si khawh chungin bawmh khawh i zuam cio hna u sih. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zate mangṭha u.